ang sio. Nini khorang ano ringmani. Tribal Media Society ni luajimung bai o jaga o Tulasikor RD block ni bisingo kwlainai oro Padlabari village committee ni bisingo obo, o tabuk je chwng bachai tongmani thai wngkha Twi Baglai amchai hai khe ba kami. Oro Tripura Tribal Engineer Society ni luajimung bai lukurokno chubachunani bagwi phaijak. Norok yang ani camera ukulukgo nugwi tongkhna, oro chubachu rijaknairok, chubachu naphainairok oro ukulukgo phaiwi naisinglaijak. Tabukno oro sokphaio. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song norok oro nugwi mankhna yango. Ani yang uklogo belai khe khadam sere sere hai hatai hapung kuchuk. Oro jaga o no tonglaio chini Tiprasa o hani ha bubagrani bosongrok. O ha bubagrani bosongrokno tini chubachu nangwi tongo. Aboni bagwi Tribal Engineer Society omo hai kheno omo hai phaino rwtugo je bising bisingo tongwi tongnai Tiprasarok machaya biyal wngwi tongmani o lockdown ni jorao. Abo hairokno rwtugwino borok tini oro Twi Baglai, Tulasikor block ni bisingo kwlai Twi Baglai amchai phai sokphaijak lukurokno chubanani bagwi. Aboni bagwi norok nai tongdi. Ang sio nini khorang ano ringmani, ang sio nini khorang ano ringmani, ta ring sidi. Thangdi, enggak, enggak, yang thangdi. Enggak, somrodi, somrodi. Yang di, yang, yang. Oh. Mana makan khadi to. Umila 300. Nogo thangdo, je mannai. Mo to kun government ya, chwng public siri tongo. Puranjoy Tripura, Tripura. Natiroy Tripura. Kotrai Tripura. Kotrai Tripura, Kotrai. Kotrai Tripura. Lokhimala Tripura. Lokhimala Tripura. Harjoy Tripura. Kotrai Tripura. Kotrai Tripura, Kotrai. Kotrai Tripura. Mithun. Robindra. Biranjoy. Biranjoy Tripura. Kabjak nwngle salsa nukya bai ano. Mithikma khari yok suka, mithikma khari yok suka, ang siwo. Bagwi norokno chwng rok phunuknai, norok nai tongdi. Tini ni o Tribal Engineer Society ni duajimung bai je lukurokno chubamani, chubanani bagwi phaimani lockdown ni jorao biyalo kwlai tongnai Tiprasa aswk tongnai, hai khe ba machaya biyal wngwi tongmani a bororokno Tiprasarokno chubanani bagwino Tribal Engineer Society omo hai kheno chaitogwi tongo. Norokno phunuknai bwskango chwng norokno phunuknai bakmani tam tamo bak kha, hai khe ba tam tam bakjaknai. Abono no mannairokni, chubajaknairokni phasingtwino norokno chwng phunuknai, norok nai tongo. Ano ringmani ang siwo. Ibaklai. Bumung khe tamo sanai ni? Chongriti. Chongriti. Tripura de? Tripura. Oro ni simi bwswk jora chal nongni twi baklai thanani lama rok tong? Twi tong. Twi bo to. Lama rok kwrwi? Lama kwrwi. Ke twi gong bai bai sakra. Hwnkhe nong nukhungo khorokbwswk tongsa? Khorok bwswk tong? Asto jon. Hwnkhe nokni aro nok bahai khe chalai tongsa? Ai chalai laikle, tabo agini hai laphang gandri bo phai chamya hwnkhe. Ai naiturwi chalai kle, hwnwi o mai kosa hwnwi mamani ba dingni su chalai. Hwnkhe tabuk khai bahai khe nok chai tonglaisa tabuk omo hai o jaga? Ai tabuk wngma rok mairung bangmani aborokno chai tongkha. Hwnkhe nini nwng nukhungo nini bwsai khe tam khlai? Milonjoy. Milonjoy. Tam khlaisa? Huk khai, huk thangjak. Gari tangnani. Hugo thangjak gari tangnani. Nong norok je twi baklaiya je nong nok bai. Huk khe bwswk chal? Ba chalo. Gonta, gonta kaisa rok nango. Phungo pon khai thangai achuk gonta kaisa rok bai se soya. Achuk bachai ma thangkhe. Ma thango. Iskai aro thangkai sa pa bai. Aro hugo soi khe sal pata. Hwnkhe ang samung tangya koi phai horo khe buphuru kiphilsa sarigo. Jaba sina sina kwlai phaiya satung sani kiphil ma phaiya. Bisi ka agomya. Dakti no ma phaikha. Hwnkhe tabuk norok omo hai khe aswk kosto khe tong tongmani nok kuno nokni ration card rok to tong? Ration card bo kwrwi. Hwnkhe norok huk rok simi asa oi huk no simi asai tongkha. Bini tei harong hatai bo kwrwi wngkha. Hwnkhe bolongni mwkhwtwng thaikwthwng rok. Abo bo tabuk hamya bondo se wngkha hamya ja. Abo hai khe. Ang siwo nini khorang ano ringmani taring sidi ani bumung mithikma khari yok suka ang siwo nini khorang. Bagle. Bung tamo nini? Mano Lakshmi. Ha? Mano Lakshmi. Mano Lakshmi. Obo khe twi baglai kami de klai omo tabuk je nok tong tongmani. Chini obo klaio twi baglai. Sarai. Sarai. Oro ni simi norok ni ayang thana ni bwswk chalsa? 2 ghonta nango. 2 ghonta tongkho lama mojomo tongo. Lama to tongsa. Lama da tong thangjaknai. Twi bwtao. Lama hamya. Blung blung. Blung singya. Hwnkhe nok aro bahai khe tong tonglaisa? Ma tongkhe tongya hinwi ba se. Ai Rampui ma tongkhe. Bazar hati khe boro sa, bo bazar hati? Jo Tulasikok sa o. Tulasikok. Aro kuno chanani jaga kwrwi se. Hwnkhe no aro bahai khe tong tonglai, bahai khe chalai tonglaisa? Ai laiphang tongkhe ma chaya malingya laiphang gandi ai tangwi chanani bo tabuk bazar ma thangya khe ai tonglai khe. Nong nukhungo khorok bwswk bo tongsa? Ani nukhung de. Buma bwsa bwswk bwthai chwng. 11 jona kang. Ration card de tongsa? Ani kaisa tongo. Aro sab sab ni bumung tongsa ration card o? Kwrwi ani aro kwrwi a cherai rok kaisa phano ration card kwrwi. Je ang se kaisa tongo. Poribar bo thwijak ani, poribar bo kwrwi. Ani poribar bo kwrwi. He bwsa rok bo chaya chuya se kwrwi tongja jago. Bwsa rok bai. To bahai khe nok ni nukhung bahai khe choli tong? Ahai choli tongphle, laiphang gandi rok tangwi chagwi ai, tha rok togwi chagwi ai tongja. Bazar o phai chanani bo bazar ba hamya ai ma tongja. Hwnkhe no mwkhwtwng rok, mwkhwtwng rok khlokwi bo bazar se bondo wngkha aro phalnani bo jaga kwrwi. O, atwini bagwi habo hamya bazar bo thangya ai, hamwi rok chok chai tongte. Hamwi rok chok rok. Obo hai khe tini oro je chubachu manmani, chubachu mannani thangwi tongo, rwnani thangwi tongo. Mankhe sal bwswk chano norok 10 kg mairung rok norokno chubakha hwnkhe? 10 kg hwnkhe, 5 kg hwnkhe ang thainwini baraya, phaitwi 2.5 kg chao, 3 kg chao, 11 jona bwrwi hwnkhe, atwi rok se. Hwnkhe 10 kg hwnkhe sal bwswk chanai kha? Thiki chakhai bo, o, sesa rok, 1.5 kg rok thiki chakhai bai, sasa rok. Sanai rok. Ki masa. Ha? Nojori Tripura. Nojori Tripura. Kami khe nungni? Twibaglai. Twibaglai. Oro da, oro da nong nok biyang na o ayang pahar bwkhak? Yang Twibaglai Tripura. Oro tabuk je oro ni simi nok ni nok bwswk chal? Bwswk chal oro ni simi nok nok? Chao. Ghonta kai bwswk rok himna nang? 2 ghonta rok ma hinai se, 2 ghonta. Norok ni nok bai oro. Hwnkhe nong nukhungo sap sap tong sa? Chwng alka se. Alka. Hwnkhe nini bwsai khe? Kubui thangjak. Bahai khe norok ni nukhungo chalai tong sa? Nong nukhungo bahai khe chalai tong? Hai chalai kha. Ani chalaio. Tamo khe huk rok khaio? Huk khaio. Hwnkhe tam tam rok khlai? Ma khainai, cha phle huk khaio. Atma khai sinai. Hwnkhe bahai khe no tabuk omo hai jora o bahai khe cholai tong? Ai chalai lai phle. Tabuk nongni nogo mairung rok tong sa? Kwrwi. Nogo kisa phano mairung kwrwi? Ama hai cha phle. Nini bwsai ni bumung tamo sa? Torjai. Torjai. Ration card rok khe tong sa? Ration card kwrwi. Full করে পরে, পরে দাও, আরো পরে দাও। Je mairung manjakno som ridi. Khoroksa danai phaidi. Tang adi kok do talo saba. Mo to kun government ya, chwng public service tongo. Kosi Mohon. Kosi Mohon. Chwng Twibaglai area o kaitham para khopjakkha, Tripura Bosti, Twibaglai tei Nishan Chandra para o total miliwi 71 family no chwng 8 kg mairung tei 400 gram berma, 1 kg som, tei mask rwui chwng o jaga tini o lockdown period o distribution khainani paidrok. Tei belai hambai ma rio chini o chubachu no chwng rinai chini members rok, Tribal Engineer Society ni members rok one day ni salary contribute khaimani bagwi no chwng tini o program chini own fund bai tini o program khai tongo. Chwng tabuk porjonto more than all Tripura milwi 1000 above wngkha khaikha. Hwnkhe logi belai hambai tei chini press media, chini police proshashan tei administration no jotono no chini o tini relief material distribution khai tini chwng chubachu rwna bagwi tei chwng o jaga tini social distance maintain khai bo chwng abo public no chwng awareness khai chwng ekta COVID-19 ni awareness bo kisa chwng saklaikha. Hambai. Obo hai khe tini ni o je Twi Baglai amchaio lukurokno nugwi nini bwkha bahai ma tongo, borok khe soi soi kubui kubui no kwrwi wngwi no borokno nwng rwi mankha, abo hai khe da nwng bahai hinwi uansuk nini feeling? Twi Baglai mo chwng jotono tini sai mankha chini o jagani nature no nai bo. Tulasikor block ni most interior place jeta Ambassa Dhalai district ni border o kwlaio, je o jaga community rok mainly Tripura, Debbarma bo tongo, borok most interior ekdom needy family hinwi no bongni face cutting nukhaino chwng sai mano borok ekdom needy family, ebong borokno chwng chubachu rimani bo belai kha tongthokmani mankha chini o, bo bahai borokno chwng tini o bahai manwi chubamung ma bagwi. Abo hai khe tabuk chwng sai mankha koktwma borokni yango lama bo kwrwi, kusu bo kwrwi, twi twi se borokni thangnani lama. Hwnkhe abo ang nono kaisa saimanna muchung mankha hai se, norokni engineer society ni wngwi oro hai omo hai jaga, omo hai thairogo kunu kaisa lama khainani, survey khainani, amo hai rok bahai khe khlai khe chano lukurokni hamkraini bagwi. Naina thangkha hwnkhe chini o Tribal Engineer Society o chini Tripura ni joto important department maximum joto PWD, RD, TSECL, electricity, agriculture, maximum engineer no chini oro involvement tongo. Suppose tabuk jodi naina thangkha hwnkhe o area ni drinking water and sanitation ni je assistant engineer, SDO, abo bo chini member no Sopon Koloi. O jaga chwng phaiphuru bo nuk phaikha, bibhinno deep tubewell ni madhyome twi rok ri tongo. O para amchai bo no doubt ekta scheme tongnai, government ni DWS ni bo bai sai mankha, o jaga tamo source tongo abo chwng sai mano. Kito road ni khetro bo abono chwng sai mano, chini oro bo PMGSY road ba state PWD road ni connectivity kam khai tongo. Chini o jaga state ni bo SDO o jagani bo Suman Debbarma bo present tongo, nwng bono details swng mano, o jagani road connectivity ni tamo condition. Chini member joto mainly electricity hindi, chini road connectivity, drinking water, o jaga joto RD, rural development ni joto member chini oro joto block o hindi, sub division level, district level o chini oro gwdaljak chini members rok. Hwnkhe aboni bisingo norokni members to gwdaljak no, haiphano borokni tabuk lukurokni o jwngjal no kahoknani hinkha hwnkhe borokno sep sap rwnani no hapang, haste hapangni phaisingtwi hinkhe bahai khe bo lama twi thangkhe hai khe ba oro local ni nini tam hwnai MLA pha hwnchidi ba hai khe ba member rok phano local ni chairman rok pha hwnchidi borok bai bahai khe koklam salai borokno kaisa sep lamani sep rwi man abo hai khe tamo advice tongnai nini? Chini ani abono kobongmung tongnai chini para amchaini joto mane sinai nuknai bororokno naidi o jaga Tri-star panchayat tongo, o jaga village committee tongnai, jono purbo wngkha Twi Baglai je village committee ni under o kwlaio, o village committee o chairman soho wngkha soho chwng abo ekta o jani parani borok tini nwngmani twi ni biyal da na drinking water ni da na road connectivity ni da na electricity extension khaijakya, coverage wngya, aborokni list o jaga joma rina dorkar. By in the same time abo block committee ko BAC chairman ni block advisory committee ni o jaga bo discussion khai o matter no concern department no hand over khaina dorkar. Jemon tebo twi ni problem khe local SDO tongo, aboni controlling higher authority tongo, executive engineer tongo, nini ko next ko hwnkhe abo joto department no local ni hoite no abo joto no combine khai ekta saka proposal rina hoite. Joto department ni ekta every year ekta action plan tongo. O action plan no chini panchayat somiti tongo ba block advisory committee abo approve khaikha hwnkhe no doubt department bo maximum somoy no abono consider khaio ba phase manner o ma khaio. Chini Government of India ni chwng tabuk saimano PMGSY bo road connectivity joto jaga no khai tongo. Abo road ni khetre borok bo khainai, state PW khainai, RD bo khai tongo. Jodi brick soling road, new connectivity rok khainai. Abono kobongmung chwng o jaga chini para amchaini borok ekdige engineer rok bai je department ni engineer rok bai good terms tongna nangnai, local o jani je public representative, MLA, BAC chairman borok bai through tei abo saka level o through ma khainai, abono approve wngnani nangkha, abono ani kobongmung.